Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersamamu Is Junior. Salam santun, salam sahabat. Semoga kita semua selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kali ini saya berada di sebuah rumah tua, rumah kosong, rumah tidak berpenghuni selama 13 tahun ditinggalkan sama penghuninya setelah penghuninya meninggal. Di rumah ini selalu ada suara-suara aneh setiap habis maghrib atau menjelang malam, dan sangat menarik banget untuk kita telusuri. Dan untuk lebih jelasnya, mari kita telusuri aja langsung, sahabat. Gaskeun, kuy kuy. Oke sahabat, kita mulai berjalan menelusuri rumah tua tersebut. Oh, mungkin ini kondisi depannya mungkin, sahabat, kayaknya begitu. Wah, dikunci, sahabat. Lewat belakang saya, sahabat, ya. Kita lewat belakang aja, sahabat, karena susah. Mudah-mudahan bisa. Sahabat, udah jadi hutan, tengah hutan. Rumahnya udah di tengah hutan, sahabat. Oke. Ini ada ruang. Assalamualaikum. Ini kondisi rumahnya, sahabat. Rumahnya kondisinya begini. Memang bangunannya udah tua banget, udah lama banget ini kayaknya. Oke sahabat, kita coba masuk mulai belakang, kayaknya bisa. Ini rumahnya udah hancur banget, sahabat. Apa ini? Kamar kayaknya, bekas kamar kayaknya. Udah hancur banget. Ini udah hancur banget, sahabat. Next kita masuk bagian belakang. Atapnya udah hancur, sahabat, ya. Coba kita masuk. Assalamualaikum. Apa ini? Mungkin ruangan apa ini? Ini kayaknya bekas kamar, sahabat, udah hancur begini. Kayak mungkin udah 13 tahun gak diurus sama keluarganya, dan mungkin keluarganya juga di mana nggak tahu. Ini apa ini? Oh, TV, televisi kayaknya. Oke sahabat, ini kondisi rumah tua, udah ditinggalkan 13 tahun. Kalender tahun 2013. Nah, sampai dah mulai hancur. Kenapa orangnya
bikin rumah di tengah hutan. Akhirnya ditinggalin sama penghuninya. Apa nih? Bekas apa ini? Bekas apa ini? Lemari kayaknya, sahabat ya. Mungkin bekas peninggal orangnya yang dulu kayaknya. Oke sahabat, ini lemari juga, lemari zaman dulu ini sahabat. Apa ini? Ini kayaknya bagian ruang teras kayaknya sahabat. Ini ada meja juga di sini. Ada teras juga di sini. Kayaknya ini ruangan teras buat berkumpul sama keluarga kayaknya. Oke sahabat, kita masuk. Assalamualaikum. Ini kayaknya bekas kamar sahabat ya. Kamar, baju-bajunya kayaknya, bekas baju-bajunya mungkin. Apa ini sahabat? Oke sahabat, kita jalan di sini juga. Kita lihat ruangan sini. Apa ini ruangan apa? Wah, ini udah berantakan banget. Ini tangga kayaknya. Assalamualaikum. Tangga udah hancur banget bangunannya. Oke sahabat, jangan lupa terus dukung channel saya dengan cara like, komen, dan subscribe-nya. Yang sudah menyalakan lonceng, semoga selalu dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, dan hidup makin berkah. Amin. Oke, kita lanjut sahabat. Apa ini? Kayak bekas kendi itu sahabat ya, kendi. Botol-botol gitu. Ini apa loh? Sendok gini. Ruangan apa ini? Buat apa ruangan? Gak tahu. Kita balik lagi sahabat. Rumah ini kecil sahabat, cuman ya mungkin udah ditinggalkan sama penghuninya, jadi nggak keurus. Yang akhirnya kayak gini kondisinya. Oke. Oke sahabat, mungkin penelusuran untuk kali ini cukup sekian aja. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.